Sok soko rokompé darob gela dukkap gídung émgela mímbír ríksuduji. Soko soko rokompé darob gela dukkap gídung émgela yame ríksul dudakji, édé tani kídé ngok video sém kapé lagimang. Karon nolum ngo gali pari kapé gídung aro noluk soitong kídém ngo video sokki mukadém píllénník kapé gídung. Kumríksudung sé anu video sopé appíngém anu video kokki. Odokké video dém kangap gelampak comment korilang, ngok lungapdak pisot do. Appíngé kindak so sakoriye lendung, odokké sakori légang appíngé kíngkípé dugladung, running iladung. Sokaye pilola dugdung, sokaye potaro dugdung, sokaye lamtelo dugdung. Kintu practice dé du odai practice lo odak. Lamte duggom practice nam pidak, potaro duggom practice nam pidak, pilo duggom practice nam pidak. Kintu jihetu interview do lamtel dugmomang ba potaro dugmomang, pilom dugmodak né, édémpila pilok practice nam dé aiya dak émna ngo mébidak. Odokké asol doyi dé sé, sékaiké ao omang bíro bírmang, ajon arum. Rokom rokompé darobla dugdung aidak. Ainé ageré sakori légang practice dung aidak. Kintu kisumane, mane 100 jon dok 50 jon kona, 50% ko dungnam amin dém lala bulu yame mímbír émpa ríksulado. Rokompé darobdak, rokompé yame dém ríksudak ba mímbír dém ríksudak. Bí actually té dukkap gíma, ukum dokké juta moja pitpat rokompé, mane yumya atoku mabo ma yum. Édílo roye bon, édílo dui tinta bon, édé mom mengkangku bon. Karon kapiyén dopso iné odai dopso pé médak je. Bulu odai yame émpa ríksukolo gídak, bulu dukkap gíma, piriti mokapé gídak, somopé ngolu bidung, bulu piriti mokolopak gídak dungma. Enekua example dung dégé dukkap gígelo rogéng kamilé dégé dukpakam kabung sulopé. Sari pasjon ké enekua, sari pastang ké enekua ghotona ghoti ase. Édémpila, dugdumílo ayop duktok, dungmamílo ukumno duktok, dukpén kokí kokoneng kídok mind dém sin divert koribo nalage, ene nolu dukkap gídung émgela, piriti mokapé gíyo, amim show koribo nalage. Dei, édé duglil dungné kídém sin damage moda. Édémpila ngo appíngém lupadung je sékké sékké ao omang bíro bírmang ajon arum dugla duji bí arop dugdune dungmane. Okol dugdun. Biyekkoi ao omang bíro bírmang kané kídém ngo ludung. Aropé nok bíro dé manggom ao dé ba omé dé dugdune dungmane. Lamtel dugdung aidak. Pilo dugdung aidak. Bí kintu dukkap gígel oino ager gerdun édém gurutto bilang. Su édé trend solila dung, oko trend émlo dukkap gígela yame kokki ríksunam doying ko dung ba aiman kormo kando solinam eta trend soli ase bulu, rowam running korikap gínam dé eta bulukké passion, bulu édé eta opportunity bulukké yame mímbír ríksunam. So, silok video dé dong abo, odokké sékké sékké ao omang bíro bírmang doji bí ajoko, édé bikhoy dém gurutto bilang, ékímamílo, pili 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 émna péttang émpé dukkap gígela dé pagi. Odokké silok video dé séguang abo.